I tīmata tēnei o ngā matatini ki tētahi pōhiri poi e mokomokorea ana ki tēnei rohe nei o Taranaki. Ko ngā wāhine me ngā tāne e mau kākahu mā ana ki te pōhiri i ngā manuhiri o te motu i roto i te mana ikeike o ngā mātua tūpuna o ngā hapū o Taranaki whānui. I roto hoki i te pōhiri whakahirahira nei ko ngā mātāpono o te tūmanako me te oranga toitū e hāpaitia ake ana hei whakapūare ake i te wiki mākoakoa kei mua i a tātou. Tēnā kia whakawhiti atu tātou ki a Tīmoti Tiakiwai kei te māra a Rongo, arā kei Yarrow Stadium e tū mai ana, koia hoki te wāhi mō te pōhiri i te rā nei. Tīmoti e hoa he aha ngā kōrero hei tuku mai māu? Ā, otirā, tēnā tātou katoa i te iwi, tika tonu ōu kōrero i te manahou, ā, i konei, i tēnei whenua kai muri i a au, muia katoa te papa, ā, e nā kai haka ka tū i te atamira o Te Matatini hai nā rani e haere ake nei. Ā, he wā nui, ā, mō te iwi o Taranaki, o ko Taranaki whānui tērā, ā, i te whakaeke mai, i ō rātou manuhiri ki roto i ō rā, ki roto i a rātou, ā, pērā noa i ō kōrero, i roto i nā kākahu mā, ā, e rite ana i rono au i ētahi kōrero o runa i te pae, ā, ko ētahi i whakaaro, ā, he kaihaka nō Mōtai tana tarau, heoi, ā, ko aua kōrero anō hoki ērā, ā, engari he rangi nui, ā, hāuna i te whakaheke, whakaeke mai o nā kaihaka, ā, ko te kawe i ō rā, nā mate o nā rōpū puta noa i te motu, ā, i te pāpaka o Māui anō hoki, ā, ko te hura i tētahi taona hou, ā, ka, ka hoatuna ki tētahi rōpū hei nārani i te haere ake nei. Heoi, hei whakawhānui ake i aua kōrero, whakarono mai ki tēnei pūrono. Ko te karana kia whakakotahi. E pāoro ana mai te pūkāea. He tohu i te tīmatana o Te Matatini. Ngā motu e whakatau ana i ngā motu. Nā te Hāhi Rātana i kawe i nā manuhiri mai nā tōpito o te motu, i te taha o te Kuini Māori a Nā Wai Hono i te pō. He hokina whakamuri. E hōnore ai i a rātou kua huri ki tua o te ārai. Pērā i a Wiki Mītai, kaitātaki o Ōpōtiki Mai Tawhiti, i ngaro ki te pō i tērā tau. E whakaara ai anei rātou i roto i ā tātou kupu, i roto hoki i ō tātou whakaaro. Ko nā tāona i horaina, nā tohu o te tiketiketana o te kapa haka. Ā, i whakaatu te heamana o Te Matatini a Tā Herewini Parata i te kouna o te oro ki te marea. Taku waka he rangimārie, ko aku mahi he rangatahi, ka peka mai nei ki tō marae, te kāhui maunga. He pōhiri e whakatau ana i a Tini Nunui, i a Tini Roroa, e whakakotahi ana i nā kaihaka o te motu. Nō reira, āpiti atu ki tērā, i kite anō hoki kua reri nā iwi o Taranaki Mouna ki te manaaki, ki te atawhai, ki te awhi i ō rātou manuhiri i tēnei wiki te haere ake nei. Anō hoki kua rono a Te Karere, ā, ka hui tahi ko nā kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti, ā rāua ko Te Whānau a Apanui hai te pō nei ki te karakia i te mea hei āpōpō ka tū ko Ōpōtiki Mai Tawhiti, ā, ki te atamira ki te mura o te ahi, whai ana i a rātou A ko nā toa whakaihuwaka o tērā o nā Matatini, ko Te Whānau a Apanui, a ko wai rā, mā te wā ka kite rā tātou, ko wai rā ka hua, ko wai rā ka tohu, Scotty. Tika marika Timoti, mā te wā tātou katoa ka kite ko wai ka hua, ko wai ka tohu, engari e mihi ana ki a koe mōu i tae atu ki te pōhiri i te rā nei hei taringa, hei karu mō tātou katoa. Ka mihi ki a koe Timoti i ēnā whakamārama.